Wi tid i d-ittwalin TQ5, nuɣal-d alamma d ɣur-s Kamal Meṣṭafa, ileḥḥun s yisem Asafu deg uẓeṭṭa n tmetti, ladɣa di Facebook, Instagram, Pinterest d wiyaḍ. D ajenyur n tsenselkimt seg At Sedqa di tmurt n Yiqbayliyen. Newwi-d ameslay, ma tecfam, akken ugar useggas d asawen ɣef wayen ixeddem di tmurt. Ma tecfam, ugad i d-yecfan, ixdem licence-ines di tsenselkimt di Lezzayer ɣef uɛqal n yimesli neɣ reconnaissance de la parole neɣ s teglizit speech recognition. Waki, tikkelt nniḍen, Kamal, ma iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Dda Racid, azul akk wigad i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-ittḥessisen. Tanemmirt ɣef tinubga-k. Ameslay ad yili ladɣa ɣef wayen i ixeddem yiwen n ccɣel igerrez maḍi, maḍi, d iluguten, les logos, urǧin nwala akka iluguten s teqbaylit, maca i tikkelt tamezwarut d Kamal. Yessefraḥ-aneɣ s wannect-agi, wakken ad nẓer ugar, ahat, akka kan abrid vidéo, ad nwalim acu akka ixeddem, walit-tt-id. Drus n tkebbaniyin i yesɛan isem neɣ ticreḍt s teqbaylit, yerna urant-ten akken iwata, am tḥanut n lqecc Tafsut di Tizi Wezzu, neɣ takebbanit n waman d lgazuz Ifri. Asmi i walaɣ lexṣaṣ-agi, tusa-yi-d tikti ad xedmeɣ iluguten s teqbaylit. Tzemrem ad twalim dagi idlisen, beddleɣ asekkil s A s yidlisen. Tala, serseɣ aman yetteglugulen daxel n usekkil-nni aɣra. Arraz, beddleɣ asekkil ra s uzamul n warraz. Tuɣmest, rriɣ unuɣ n tuɣmest deg umkan n usekkil ma. Aneggaru, tilelli, ideg i serseɣ tasergalt yeldin deg umkan n usekkil ilem, yerna tzemrem ula ad twalim amek ara d-ildi. Iluguten-agi d iḥerfiyen mliḥ, ssemlalayen taqbaylit akked tẓuri tatrart, tzemrem ad ten-tafem di Facebook, Instagram neɣ Pinterest. Tanemmirt. Atan nuɣal-d, Kamal. Aseqsi-w amezwaru, akka i t-id-nniɣ, urǧin nwala akka iluguten s teqbaylit. Amek armi i ak-d-tusa tikti ad txedmeḍ iluguten am wigi, a Kamal? Tidet kan a Dda Racid, ass amezwaru lliɣ ad ten-xeddmeɣ kan akkagi d zzhu, d ayen i rennuɣ f ixeddim-iw. Ad d-ddmeɣ awal, syin ad d-afeɣ yiwen seg isekkilen-nni-ines. Ad d-ssunɣeɣ talɣa, neɣ ad d-ssunɣeɣ unuɣ i d-immalen awal-nni s yiman-is. Tzemrem akken i t-twalam tura di tvidyut-agi, mi ara d-ddmeḍ amedya-nni kan idlisen, d asekkil-nni s A i d-ssunɣeɣ d idlisen, dɣa iffeɣ-d akkenni. Tsemma tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ. Yerna daɣenni, unuɣ-nni yellan daxel-is di tlemmast, immal-d awal-nni s timmad-is. Hata, asmi ten-bdiɣ, bdiɣ kan d aqeṣṣar akkenni, i zzhu kan. Acu kan, syin ɣer zdat, asmi walaɣ belli drus n tkebbaniyin i yesɛan akkagi ticreḍt neɣ isem neɣ tiḥuna, mi ara tedduḍ deg iberdan di tmurt, neɣ mi ara twaliḍ ama d tiḥuna, ama d leqhawi, ama d les entreprises tikebbaniyin, mačči aṭas i yesɛan isem s teqbaylit, yerna drus mliḥ wigad ɣas sɛant isem s teqbaylit, ttarun-tt-id, ttarun-d isem-nni akken ilaq, mebla tuccḍiwin. Ata, fkiɣ-d amedya, isem-is n tkebbanit-agi Ifri, i ixeddmen aman d lgazuz, neɣ taḥanut-agi n lqecc di Tizi Wezzu, isem-is Tafsut. Llant tiyaḍ, meɛna d tigad-agi i d-fkiɣ d amedya. Dɣa nniɣ-as acimi ur xeddmeɣ ara iluguten akkagi i tḥuna neɣ i tkebbaniyin, i wakken ad d-iban yisem-nsent s teqbaylit. Dɣa xeddmeɣ-ten akkagi, iluguten-agi. Akka, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, d acki nezga neqqar-d imawlan n tedrimt yesseftayen taṣurdit-nsen deg wayen icudden akk le commerce, les sociétés, tikubbaniyin, i wakken d ulaqrar ad selḥun, ad xedmen iluguten s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata. Atan nufa-d akka ilemẓiyen yecban Kamal Safu, i ɣ-d-yessefraḥen s wannect-agi. Ma yella tebɣam, teḥwaǧem l'expertise, attan ihi ɣur-wen, acu akka i nessaram ar zdat. Aseqsi i d-itteddun, a Kamal, d wiki kan i umi txeddmeḍ iluguten neɣ llan wiyaḍ? Ma yella txeddmeḍ, ma yella txelleṣ, amek i qqaren s tefransist, je suis curieux, ma yella ttxelliṣen-k neɣ txeddmeḍ ccɣel-agi s timeɣnest kan, de façon militante? Tura, almend n win iwumi xedmeɣ. Tsemma ɛla ḥsab, llant tḥuna neɣ tikubbaniyin xedmeɣ-asent dinna, ttaṭṭafeɣ fell-asent. Lameɛna llant tiddukliwin, am tiddukliwin tidelsanin i yettilin akk di tuddar. Llan wigad i yi-d-yuran, xedmeɣ-asen iluguten. Xeddmeɣ-ten baṭel, axaṭer nitni s yiman-nsen qeddcen s yiɣallen-nsen, qeddcen baṭel. Ur ssuturen ara, mačči d ara ssutreɣ deg-sen, neɣ ata. Tsemma llant tiddukliwin i yi-d-yuran s asuter-agi-inu asafu, i wakken ad yi-d-ssutren ad asen-xedmeɣ alugu, uɣal xedmeɣ-asent baṭel, yerna sya ar zdat, ɣas ad tili tiddukla nniḍen yebɣan alugu, abeɛda tigad-agi i iqeddcen di tmurt, tiddukliwin tidelsanin, neɣ tinmettiyin, neɣ tiddukliwin tussnanin, ulac uɣilif. Nekkini lferḥ-iw ma tella tiddukla tesɛa isem s teqbaylit, tqeddec, ma yella nekkini xedmeɣ-as alugu, ulac uɣilif. Dɣa dagi d netta deg usebter-agi-inu, tzemreḍ ad tafeḍ llan kra n yimedyaten. Yella yiwen d agraw n tɣuri, c'est un club de lecture, di taddart n At Fraḥ, deg At Yiraten. Isem-is Aɛeqqa n Yired, xedmeɣ-asen alugu. Tella tiddukla tadelsant Tiɣilt n Lemṣella, di Ṣwamaɛ. Xedmeɣ-asen, ala, Tiɣilt n Lemṣella deg Illuyen. Deg Illulen, xedmeɣ-asen alugu. Tella tiddukla tadelsant n At Zellal di Ṣwamaɛ, daɣen xedmeɣ-asen alugu. Tella tiddukla tussnant Iger n Tussna di taddart-iw, nekk i sen-ixedmen alugu acḥal ayagi fell-as. Hata, tsemma almend, ma yella d tiḥuna i tsemma neɣ d tikubbaniyin, xedmeɣ-asent s lḥeqq akken i qqaren. Ma yella d tiddukliwin, xaṭi. Awi-d kan ad qedcen. Akka, ad wen-d-iqqar Kamal Asafu, d akken tidukliwin ixeddmen f tmeɣnest baṭel, ulac asurdi, maca tikubbaniyin akkaki yesɛan asurdi, d ayen ibanen, ok, akka i t-neqqar yal ass, d ulaxar taqbaylit ad teččačay pupwa, akken i t-qqareɣ, ad taweḍ, ad tekcem asurdi, i wakken ad telḥu ugar ɣer zdat. Acu akka, yawi aseqsi wis kraḍ, Kamal. Mačči kan iluguten i txeddmeḍ, nwala daɣen txeddmeḍ tividyutin. Amek armi i tuɣaleḍ daɣen txeddmeḍ tividyutin, neɣ wenna akka tividyutin, Kamal? Tividyutin-agi, ala ayen i bdiɣ anebdu-agi, mačči si zik i t-xeddmeɣ. Ayagi ɛeddan lliɣ kan xeddmeɣ iluguten-agi, amek i d-xeddmeɣ, ad t-id-serseɣ deg isebtaren-inu, ama di Facebook, Instagram neɣ Pinterest. Ilaq ad teẓrem daɣen Pinterest d yiwen n wesmel, neɣ c'est un site web ideg ttilint, deg-s i zuzuren inaẓuren-agi i ixeddmen unuɣen. Deg-s i d-zuzuren arkelli ayen i xeddmen, ula d wigad i ixeddmen, yettṣewwiren, les photographes, deg-s i d-zuzuren. Donc, ma fehmeɣ a Kamal, surfi kan, ad k-ḥebseɣ kan, akka, Pinterest-agi, l'équivalent TikTok neɣ n inaẓuren, neɣ akka n wunuɣen. Akken-nni. Sɛiɣ asebter deg-s, tzemrem ad t-tafem. D acu kan, d ayen ara tafem dinna ara tafem deg usebter-inu di Facebook neɣ Instagram. Instagram, teẓriḍ amek, deg-s ad tzuzreḍ tiwlafin, ad tzuzreḍ unuɣen, ad tzuzreḍ, hata. Nekkini sseqdaceɣ-t akka ad d-ssekneɣ akk-nni iluguten-agi i xeddmeɣ. Syin ɣer dagi, seg unebdu-nni, seg unebdu-agi iɛeddan ar tura, bdiɣ xeddmeɣ tividyutin, axaṭer tavidyut tura tleḥḥu mliḥ mliḥ. Abeɛda deg winat di Instagram neɣ di TikTok, uɣalen yimdanen uɣen tannumi ttwalin tividyutin tiwezlanin, tigad ur ttɛeddint ara i 3 dqayeq. Uɣen tannumi ttwalin tividyutin-agi, yerna aṭas n Leqbayel i yesseqdacen TikTok-agi, nniɣ-as lemmer ad xedmeɣ tividyutin, Ahat ccɣel-agi i xedmeɣ, aṭas n lɣaci uɣur ara yaweḍ. Ahat daɣenni, izmer lḥal ad yefk tikti i wigad daɣenni issunuɣen, neɣ wigad i ixeddmen ayen nniḍen di tẓuri neɣ di tussna, akken yebɣu yili, ad d-xedmen tividyutin ideg ara d-hedren s teqbaylit ɣef wayen akken i xeddmen. Akka, d tagi tiknulujiyin i ileḥḥun ɣer zdat, i yettbeddilen si yal tallit ɣer tayeḍ, Facebook truḥ ɣer Twitter, acku medden qqaren kan ciṭaḥ mačči aṭas. Twitter kan d iznan kan imecṭaḥ, akken daɣen i tura lɣaci ttugaren, i ttwalin, d ayen ur nettaru, acki i yeǧǧan TikTok ikcem deg unnar-agi. Tura aṭas akka i yellan, mačči d yiwet, kam Pinterest-agi inaẓuren, la technologie. Donc tleḥḥu ɣer zdat, u cwi kan nekni s Iqbayliyen, nesɛa akka ilmeẓyen-agi i ikecmen de plein pied, akken i qqaren s tefransist, deg domaine-agi. Ahat annect-nni kenwi i d asirem-nneɣ, a Kamal, u yeɛni ad k-iniɣ, ad k-snemmreɣ aṭas, aṭas ɣef lǧehd n wawal n teqbaylit-ik i tessexdameḍ, d ayen yessefraḥen. Cekki aɣ-yawin seqsi ahat d-itteddun, wala txedmeḍ ura d inaẓuren, akka neɣ d imawlan n tsekla, neɣ wigad yettarun yecban Meẓyan Keẓẓar, La Réserve Kabyle, tesmektaḍ-t-id daɣen, u yufan ad d-ḥku cṭaḥ fell-as, acu i txedmeḍ ɣef Meẓyan Keẓẓar? Netta dinna d adlis kan i ɣriɣ, d adlis kan, d adlis n Umeẓyan Keẓẓar, isem-is La Réserve Kabyle. Uɣaleɣ xedmeɣ tavidyut ideg i d-nniɣ belli ɣriɣ adlis-agi, nniɣ-d d acu yellan deg-s, fkiɣ-d cwiṭ n ṛṛay-iw, d ayagi. Syin ɣer din, wigad akk i t-iwalan, aṭas i yi-d-yuran, nnan-iyi-d, ceggɛen-iyi-d ula d tiwlafin belli uɣen-t-id ad t-ɣren. Uɣen-t-id ad t-ɣren. Nniɣ-as, "Yerbeḥ a tafat, ma yella ad d-hedreɣ ɣef udlis, umbeɛd ad ruḥen lɣaci ad t-id-aɣen neɣ ad t-ɣren." Yettsemma si ar zdat, lemmer ad d-hedreɣ ɣef yidlisen, ad ten-id-ttaɣen lɣaci. Dɣa nniɣ-as, akkagi, izmer lḥal si ar zdat ad d-xedmeɣ tividyutin ɣef yidlisen i qqareɣ neɣ ɣef yidlisen i ɣriɣ si ayagi iɛeddan. Ahat ad issebɣes wiyaḍ. Mačči kan akken ad ten-id-aɣen ad ten-ɣren, ula d wiyaḍ yeqqaren, ahat zemren daɣen ad d-xedmen tividyutin, ad d-hedren ɣef udlis-agi neɣ ɣef wayeḍ, ad d-inin d acu yellan deg-s, d acu i ttxemmimen fell-as. Axaṭer nekkini greɣ tamawt deg winnat-agi, deg uẓeṭṭa-agi n TikTok, yella win umi qqaren BookTok. BookTok-agi, hashtag BookTok, d agraw n waṭas n yilmeẓyen, n waṭas n yilmeẓyen i d-iheddren ɣef yidlisen i qqaren. Ad tafeḍ aṭas n yilmeẓyen d Iṛumyen, ttṣewwiren-d akked yidlisen i qqaren, ttṣewwiren-d tamkarḍit i sɛan deg uxxam-nsen, idlisen akk i ɣran, anwa i ḥemmlen, anwa ur ḥemmlen ara, ma teɣriḍ wagi, anwa i ilaq ad teɣreḍ sya ar zdat. Dɣa ma yella tessneḍ dagi la Fnac, la Fnac di Fransa, qqar-ak belli aṭas i yuɣalen n yilmeẓyen ttaɣen idlisen segmi i yella BookTok-agi. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Yettsemma, imi ifat d ilmeẓyen i iheddren ɣef yidlisen i yilmeẓyen nniḍen, yettak-asen lebɣi ad ruḥen ad ten-id-aɣen, ad ruḥen ad d-aɣen neɣ ad ɛanden ula d nitni, ad d-aɣen idlisen ad ten-ɣren. Dɣa nniɣ-as lemmer ad d-bduɣ ccɣel-agi, ddmeɣ-d d amedya adlis-agi n Umeẓyan Keẓẓar, hedreɣ-d kan akka ciṭ fell-as, uɣal u yakkenni, ur nuɣ ara tannumi d ccɣel-agi, llan wigad i yi-d-yuran, nnan-iyi-d ma yettnuzu di tmurt, anda ara t-id-naɣ. Llan wigad ufan-t uɣen-t-id, ceggɛen-iyi-d, nnan ata aql-i uɣeɣ-t-id. Tfehmeḍ amek? Yettsemma, ssarameɣ nekkini s yiman-iw, mačči ala nekk, llan akk yilmeẓyen nniḍen, ama d wigad i iḥemmlen tasekla-nneɣ, ama d wigad i iḥemmlen imyura-nneɣ, neɣ d iselmaden n tmaziɣt, ad d-heddren ɣef yidlisen i qqaren, d wayen i d-iffɣen, anwa i yewwin arraz, anwa xaṭi, anwa, ha-t-a. Ahat ad yefk tabɣest neɣ ad yefk lebɣi i yilmeẓyen ad qqaren. Ameẓyan Keẓẓar d yiwen n umusnaw aqbayli, cwi kan aṭas n yilmeẓyen i t-itabaɛen, d win d ulaxer, yal aqbayli, taqbaylit, ad tabaɛ, ad tɣer acu i yettaru, aṭas i yura Ameẓyan Keẓẓar, u daɣen ladɣa deg uẓeṭṭa n tmetti, acku yettak-d tiktiwin, yeǧǧan ahat timetti taqbaylit ad telḥu ɣer zdat, ar wamaḍal nniḍen, ad tt-yawin ɣer tussna d teknulujit d tfelsafit. Waki d Ameẓyan Keẓẓar, ad yili ahat sya ɣer zdat anebgi n TQ5 ad d-ishem acu yura, akka i t-id-ishem Kamal Mustafa, yura Kamal, yemmeslay-d ɣef udlis-agi Réserve Kabyle, ad nwali kan abruy seg wayen i d-yenna akka di tvidyut, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Wissen anwa yebnan taddart-nneɣ, milmi, amek? Neẓra kan belli tif akk tuddar, yerna tugar-itent akk di leɛmer. Akka i d-iḥekku Umeẓyan Keẓẓar deg udlis-agi umi isemma La Réserve Kabyle, ɣef tudert di taddart segmi tefra lgirra d asawen. Ihedder-d ɣef tudert n yal ass, ama d ayen ilhan, ayen icebḥen, neɣ ula d ayen n dir di tmetti n yimir-nni. Yuder-d imɣaren, tajmaɛit, tilawin, tayri, igerdan, imennuɣen gar tudrin, Leqbayel, Irumyen, Aɛraben, Imrabḍen, akked wayen akk i s-ttamnen yimdanen di tallit-nni. Iḥka-d daɣen amek bdan yilmeẓyen keččmen cwiṭ cwiṭ deg umennuɣ ɣef teqbaylit, idles akked tlelli. Mram nekkini, ittif lemmer i d-ifka tikti-s ɣef annect-agi irkelli, axaṭer akka i ur neẓra d acu yettxemmim, ma yella iḥemmel tallit-nni, ijjem-itt, neɣ ahat iɣunfa-tt irkelli. Ahaqel mi ara teɣrem ad tgem aserwes gar zik akked tura, d wamek tbeddel tmetti akked tudert. Tanemmirt. Nuɣal-d ɣur-wen. Kamal. Kamal, tavidyut tamecṭuḥt i wen-d-nefren daɣen ɣef Meɛṭub. Meɛṭub, akka i teẓriḍ, atan iṭuqqet fell-as umeslay ussan-agi, ladɣa ɣef temsalt n stade, acku ahat truḥ am akken bɣan ad beddlen isem, axaṭer la vox populi, neɣ ayen yebɣan ugdud aɣref aqbayli, yebɣa akken annar-agi amaynut n Tizi Uzzu ad yili ɣef yisem-is, maca atan ad ttḥerriken i wakken ahat ad beddlen tikti neɣ ad ruḥen mgal ayen yebɣa ugdud uɣref. Acu d tamuɣli-inek? Acu ad ak-iniɣ, tikwal llant di temsal am tigi-agi, ilaq ad taɣeḍ awal i wayen i d-iqqar ugdud, ad tmuqleḍ acu i bɣan yimdanen, acu i ssaramen. Syin, Lwennas mačči d nekkini ara d-ihedṛen fell-as, nekkini, nekk ur t-id-ssawḍeɣ, mačči d amdan i ssneɣ, ssneɣ-t kan s tezlatin-is akked d wayen i d-yesɛedda, mačči d amdan i ssneɣ akka i yiman-iw. Syin, deg wayen i ssneɣ nekkini, deg wakken i t-ssneɣ, d argaz yuklalen leqder ameqqran, yuklalen tajmilt, axaṭer deg waṭas n temsal d netta i d-yerẓan asalu, d netta i d-iwehhan abrid. Annect-agi mačči d annect-agi kan i yuklal, yuklal ugar n wannect-agi. Ahat d isenfaren imeqqranen ara semmin ɣef yisem-is. Syin, ssarameɣ ahat annar-agi ad yawi isem-is, ɛla ḥsab amek i ssaramen kulli yimdanen, ɛla ḥsab ayen i bɣan yimdanen. Ata, di teswayin am tigad-agi, mi ara yili ur tzemreḍ ad txedmeḍ akken, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ aṭas n yiberdan, ittif kan ad tḥesseḍ i lɣaci d acu i bɣan. Iwacu a Kamal, pour ad ameslay ɣef Lwennas Meɛṭub, acku daɣen i txedmeḍ yiwet akken n tvidyut, ad tt-id-nwali tura kan, tesdukleḍ yiwet tfelwit akken s wazal-is, akked yiwen gar ilemẓiyen yenɣan di tefsut taberkant, Tewfiq At Neɛman, wi yufan, uqbel ad nemmeslay ɣef annect-agi, walit-tt-id, qqimet dinna. Taɣawsa tamezwarut ara twalim mi ara tersem di Larebɛa At Wasif d tagi. D unuɣ ameqqran n Lwennas akked yiwen n yilemẓi ɣer tama-s, wagi d Tufiq At Neɛman, d yiwen seg yimeɣrasen n tefsut taberkant. Unuɣ-agi s uselkim i t-xedmeɣ, c'est un dessin par ordinateur, ideg qqimeɣ 3 wagguren i wakken ad t-fakkeɣ. Ssunɣeɣ Lwennas, ɣer tama-s Tufiq, gar-asen annay amaziɣ. Ɣer deffir tzemrem ad d-teɣrem kra n yisefra n Lwennas, yerna ferneɣ-d widen akk icudden ɣer timmeɣnest. Ɣas akka ttbanent-d tira-agi meẓẓiyit, meɛni imi fat talweḥt-agi tesɛa 4 lmitrat, tzemrem ad t-id-teɣrem mi ara tbeddem zdat-s. Unuɣ-agi xedmeɣ-t am win yellan uqbel-is, i yexdem unaẓur asebbaɣ Samir Belɣezli, aseggas segmi i yettwanɣa Tufiq. Kksen-t-id yimeɣnasen, imi seg wass-nni ar ass-agi, isekfel-it yakk ugeffur, isexṣer-it, dɣa nɛawed-as s telɣa-agi tajdidt. Akka tzemrem ad terrem tavidyut ar deffir, ad d-tinim d acu yemgaraden gar win xedmeɣ akked uqdim. Unuɣen-agi tzemrem ad ten-tafem deg usebter Asafu, ama di Facebook, Instagram neɣ Pinterest. Tanemmirt. Atan nuɣal-d, a Kamal, acu i k-yewwin ad txedmeḍ akkaki tafelwit-agi? Tura tafelwit-nni, tafelwit yellan di Larebɛa n At Wasif, deg wannar-nni n Larebɛa n At Wasif, qqaren-as La Place. Dinna i tella tafelwit tameqqrant. Acḥal-agi tella dinna, ixdem-itt yiwen unaẓur d asebbaɣ, qqaren-as Samir Belɣezli, ixdem-itt di 2002. Tma aseggas segmi i yettwanɣa Tufiq, deg-s Tufiq-agi n At Neɛman neɣ Tufiq At Lḥaǧ, n taddart n Tḥeccaḍt n At Sedqa, akked Lwennas Meɛṭub, deg yiwet tfelwit gar-asen annay amaziɣ akken i t-xedmeɣ. Ata tafelwit-agi si zik i tella. Acu kan seg wass-nni ar yilindi, isexṣer-itt akk ugeffur, tekfel, tṣedded, uɣal tawacult-agi n Tufiq At Neɛman msefhamen yid-s kra akken i yimeɣnasen dinna akk n Larebɛa n At Wasif, n At Wasif neɣ n At Sedqa, msefhamen yid-sen i wakken ad as-d-ɛawden i tfelwit-agi. Syin d nekkini i sen-innan zemreɣ ad ɛawdeɣ ad tt-id-ssunɣeɣ, yerna s tiɣmi i wakken ad tt-ssalin. Ad d-smektiɣ kan belli Tufiq At Neɛman d yiwen seg yimeɣrasen n Tefsut Taberkant, yettwanɣa di 14 juin, di 14 yunyu, di tikli-nni tameqqrant, din i d-yettwanɣa. Dɣa i wakken ad s-rren tajmilt-is, xedmen-as tafelwit-nni, i k-nniɣ, syin, seg wass-nni ar ass-agi tekfel, dɣa nɛawed-as-agi s telɣa, nɛawed-as s telɣa-agi tajdidt. Xedmen-t ɣer tama n Lwennas, axaṭer mačči d ayen ara d-sfehmeɣ, Lwennas d azamul n umennuɣ, d azamul n timeɣnest, ata wamek. Tanemmirt-ik a Kamal, ur nkeffu ara tadwilt-agi bla ɣir ma nuɣal-d s annar i k-nessen tikkelt tamezwarut deg useggas-nni iɛeddan, neẓra-k yakk d akken d win iqeddcen deg unnar-agi n tsenselkimt neɣ l'informatique, nekni s wanect-nni i k-nessen tikkelt tamezwarut. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ ma yella mazal Kamal ixeddem deg unnar-agi neɣ yettawi-d akka ɣef leqdic-agi n tsenselkimt. Ar ass-a, Dda Racid. Netta tikkelt tamezwarut i yeffeɣ wawal fell-i d asmi xedmeɣ asenfar-nni n uɛeqqar n yimesli, ass-nni lliɣ mazal qqareɣ. D netta d win i d asenfar n taggara n tezrawt, projet de fin d'études. Xedmeɣ-t ɣef uɛeqqar n yimesli n teqbaylit. Dɣa asmi i tfukkeɣ, teffeɣ-d tvidyut fell-as, nexdem tadiwennit dagi dɣa di TQ5. Seg wass-nni nessufeɣ-d yiwen, syin ɣer dagi nesnerna-t i wakken ad yeɛqel imesli n umdan, ama meqqer neɣ mecṭuḥ, d argaz neɣ d tameṭṭut. D acu kan, taswayt-agi ar tura ur nessaweḍ ara ad t-nessekcem di tilifun ɣef aṭas n yiɣeblan, yella kan deg uselkim, yella kan sur PC. Ur nessaweḍ ara ad t-nessekcem di tilifun, ahat sya ar zdat ad yili wamek ara t-nessekcem di tilifun, neɣ ahat deg yisnasen-agi akk n Google Assistant. Ahat, acu kan, llan yisenfaren nniḍen ideg i nqeddec, axaṭer mačči weḥd-i, d agraw meqqren. D agraw meqqren n wigad akk i iqeddcen di tsenselkimt-agi. Nqeddec, neɣ aṭas i iqeddcen, ama di Common Voice, di Tatoeba, neɣ di OpenStreetMap. Common Voice-agi d netta i ɣ-issawḍen ad d-nejmeɛ tagrumma-agi n yisefka i s i nexdem aɛqal n yimesli. Illa Tatoeba, nejmeɛ-d isefka i wakken sya ar zdat ad nexdem asenfar n tsuqilt, traduction automatique. Illa OpenStreetMap, daɣen-nni nqeddec deg-s i wakken ad nexdem un GPS s teqbaylit. Un GPS, yettsemma d asnas-nni, une application ara k-imlen abrid, ad k-truḥeḍ seg umkan ɣer wayeḍ. Nqeddec tura akkagi deg-s, nxeddem deg-s i wakken sya ar zdat ad d-nessufeɣ un GPS i d-iheddren s teqbaylit. Llan yisenfaren nniḍen deg usideg, asideg, tasuqilt, c'est la traduction des applications. Asideg, c'est la localisation en général, c'est ça? La localisation, asideg-agi, am tsuqilt, d acu kan, yesɛa kra, yesɛa ini, yesɛa amgarad akked tsuqilt. Tasuqilt, mi ara tessuqleḍ aḍris, teddmeḍ aḍris, ad tessuqleḍ si tutlayt ɣer tayeḍ, c'est la traduction. La localisation-agi xaṭi. Tesɛa La localisation, ma fehmeɣ-tt akka, c'est d asideg neɣ tasuqilt n yisnasen, des applications, neɣ akka? Tesɛa, d acu i yemgaraden akked tsuqilt s umata, c'est d ugur n umkan. Axaṭer mi ara tessuqleḍ tafyirt neɣ awal daxel n, isem-is, daxel n l'interface-nni, l'interface graphique n usnas, ilaq awalen-nni ad d-zgen deg umukan-nni. Ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ awal s teglizit, ad terreḍ tafyirt s teqbaylit. Ilaq ad d-tafeḍ awal ara d-izgen deg umkan-nni, yerna ara d-imlen ayen akken i yella yemmal-d wawal-nni s teglizit. Yettma tikwal ilaq ad d-tafeḍ awal, mačči swaswa d akniw-ines ar winna n teglizit, lameɛna ad d-tafeḍ awal yettemcabi-yas, yerna ilaq ad d-izg deg umkan-nni. Wagi d yiwen seg wuguren i yesɛa usideg-agi. D acu kan, tura akkagi, agraw-agi i iqeddcen akk fell-as, uɣalen xedmen amawal, c'est un lexique de localisation, i ten-yettɛawanen akka ad ssidgen s tɣawla asnas si teglizit neɣ si trumit ɣer teqbaylit. Akka, nniɣ-awen-tt-id, nniɣ-awen-tt-id, ilmeẓyen-agi neɣ iqbayliyen ssefraḥen aṭas, aṭas tasuta-agi tamaynut. Imi qqaren nekkini tasuta tumḍint neɣ génération numérique, d nitni d asirem-nneɣ, d nitni ay iselḥun taqbaylit ɣer zdat, sɛun ulac ccek tuddsiwin-ines, ɣ-iǧǧen ad nexdem yakk ayen yellan di ddunit, di tmeddurt s teqbaylit. Ferṣeɣ tagnit imi i d-yewwi ameslay Kamal ɣef usideg neɣ tasuqilt n yisnasen, ad fkeɣ azul-iw d aḥmayan i wigad akk yellan deffir lecɣel-agi, mačči d yiwen, ugadeɣ ur ttaddeɣ akk ismawen-nsen, muc ad ɛerqeɣ, ladɣa llan sin, akka d imeddukal, Muḥend Ubelqasem, Sliman Amiri, d wiyaḍ i ixeddmen d acḥal ayagi iseggasen ɣef tsuqilt n yisnasen yecban Mozilla, Facebook, Lvika, i yellan d Rrus, d Proton Mail, Vivaldi, Ubuntu, Signal, Element, Evernote, ar taggara. D acu akka yeǧǧan ad d-nini, ahat asirem azekka-nneɣ ad yili gar ifassen yelhan. Akka, a s-iniɣ Kamal, imeslayen-ik ineggura uqbel ad nekfu tadwilt-agi, a Kamal. Nekk acu ssarameɣ, ssarameɣ wigad i ixeddmen tasenselkimt, wigad i ixeddmen l'informatique, ama d inelmaden, les étudiants di tesnawit, mi ara d-awḍen ar taggara n tezrawt-nsen, yettif ad ṭṭfen asenfar à la fin des études, tsemma des master 2. Yettif, ssarameɣ ad ilin wigad ara yeṭṭfen asenfar di teqbaylit, ad t-xedmen deg-s, atan ad xedmen, ad fakken tazrawt yis. Deg-s daɣen ad d-awin acu ara d-awin i teqbaylit di tsenselkimt. Axaṭer akken i xedmeɣ nekkini, ssarameɣ ad ilin wigad ara ixedmen akkenni sya ar zdat. Daɣenni, ssarameɣ ula d wigad yellan d ijenyuren tura akka xeddmen, ma yella sɛan cwiṭ n lweqt, ad d-kecmen deg ugraw-agi, ahat yella wayen ara d-awin, ama deg uɛqal n yimesli, ama di GPS, ama deg winat di tsuqilt-agi tawurmant, traduction automatique, d wayen nniḍen. Sin-nni n yimdanen i d-tuddreḍ, ma d Sliman Ɛmiri neɣ Muḥend Belqasem, tajmilt-nsen tameqqrant. Yeɛni, nekkini s timmad-iw d nitni i yi-ssawḍen ad kecmeɣ deg wannar-agi, tikkelt tamezwarut, nekkini meẓẓiyeɣ, d nitni i d imezwura ar ccɣel-agi. D Muḥend Belqasem s yiman-is, imi fat i t-ttwaliɣ di Facebook, i t-ttwaliɣ deg iẓeṭṭayen-agi inmettiyen, netta i yi-ssawḍen ad kecmeɣ di leqdic-agi. Syin, d netta i d-ibdan abrid-agi. Aṭas i yeqdec weḥd-s, qbel ad yettwassen yakk. Syin, tura akkagi, aṭas n leqdic i yettilin. Ssarameɣ cwiṭ cwiṭ ad naẓ ar zdat, ad ilin akk isenfaren seg win ɣer win, hata. Akka, s tidet a Kamal, Muḥend Ubelqasem, Sliman, wigad ara ikecmen deg umezruy, acku aṭas i xedmen i teqbaylit u suffɣen-d akkaki inelmaden i k-yecban, selḥan temsal ɣer zdat. Ugar, akka i t-id-qqareɣ dima, d waki d azekka-nneɣ, ad kecmen deg umezruy. Kamal yeǧǧa-yawen-d ttuṣaya ack-itt inelmaden. ama wigad i yellan di tesnawit neɣ di tesdawit, i wakken, akken i qqaren s tefransist, une pierre deux coups, neɣ yiwet n tyita, yiwen uẓru, snat n tyitiwin, d akken d ulaqrar tizrawin-nsen taggara neɣ projet de fin d'études-nsen ad sduklen taqbaylit akked tussna, ad xedmen stage, akken ixdem stage de fin d'études-nsen deg unnar-agi n tselkimt, ay sduklen akked teqbaylit, akken i yexdem Kamal di tesdawit n Lezzayer tamanaɣt, d ulaqrar amedya-agi ad qwen aṭas, aṭas. A Kamal, aseqsi kan, kan amecṭuḥ, gar tamawt d akken deg wuniten n tvidyutin i walaɣ kiki-inek, aṭas n Yiqbayliyen i d-iqqaren belli tessneḍ ad thedreḍ a Kamal. D acu ad sen-tiniḍ? Akka i d-qqaren. Acu ad ak-iniɣ, heddreɣ taqbaylit, d ayagi. Syin, tikwal mi ara yili wawal ur nesseqdac ara aṭas, ama ad t-id-nadiɣ deg imawalen, neɣ tikwal qqareɣ-t-id ula s trumit. D acu kan, ula d nekkini ttaḍsaɣ tikwal, ula d nekk ttwehhimeɣ. Ttma newweḍ ɣer yiwet n teswiɛt ideg ma thedreḍ-d akken yelha s teqbaylit, ad wehmen lɣaci. Ur ttmuqulen ara s ayen akken i d-tenniḍ, ttmuqulen ɣer wamek i t-id-tenniḍ, dɣa qqareɣ-as dɣa, mi ara d-ihḍer urumi di tvidyut, ma yella dɣa qqaren-as i yirumiyen, tessneḍ ad thedreḍ s trumit, tfehmeḍ-id amek? Neɣ yiwen Amarikani mi heddren, tessneḍ tanglizit, neɣ tanglizit, neɣ en anglais. Annect-agi ay yeǧǧen belli d ṣṣeḥ aqbayli ssawḍen-t yuɣal ikcem-as lcomplexe belli ur nezmir ara ad nehder s teqbaylit. Nekni akk d iswi-nneɣ n TQ5, u d kenwi yakk i ken-icban, ad nesgen belli taqbaylit tesɛa lǧehd n wawal, u nezmer ad nemmeslay yis-s di yal aḥric n tudert, n tussna, n tiknulujit, n ddin, n tfelsafit. Waki d iswi-nneɣ, taqbaylit teǧhed. Umneɣ s wannect-agi, umneɣ belli ad d-yas wass-is, ad d-tban tafat fell-as. Neɣ akka, a Kamal? Akka, syin, d ṣṣeḥ, tikwal llan kra n yinurar, ttma les domaines ideg iwɛer ad thedreḍ, axaṭer ad tesqedceḍ yiwen n umawal ur t-ssinen ara lɣaci. Acu kan, mi ara theddreḍ akka am nekkini heddreɣ i lɣaci n menwala, tikwal ttɛaraḍeɣ ad sqedceɣ awalen, mačči d wigaden i ilaqen swaswa, lameɛna ad zziɣ cwiṭ ad nnḍeɣ i wakken xersum ad ssiwḍeɣ tikti-nni. Acu kan, ttɛaraḍeɣ ad t-id-iniɣ s teqbaylit, ur d-qqareɣ ara lehdur s trumit neɣ s taɛrabt neɣ s teglizit. Tikwal qqareɣ-ten-id, d acu kan, alamma nniɣ-d awal-nni yellan s teqbaylit ara s-d-ɛawdeɣ s trumit. Hata, acu kan, uyak-nni llan lɣaci ttwehhimen, ttwaliɣ deg yinat deg iwenniten, ak-inin, tessneḍ ad thedreḍ taqbaylit-ik d taxlaft. Dɣa nniɣ-as, tessewham teswiɛt-agi. S imeslayen-agi iẓidanen n Kamal, nekfu tadwilt-agi-nneɣ, isya ad nemlil d udmawen d isental nniḍen, ad ken-ǧǧeɣ tura ad twalim kan, ad tt-nekfu kan d tarzeft sɣur-neɣ, tvidyut-agi tamecṭuḥt, ad d-issefhem Kamal amek i yebda, amek yebda asunneɣ, isya ad nemlil, akka i t-id-nniɣ, deg isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Di lehna, a Dda Racid, ar tufat, tanemmirt ɣef tinubga, tanemmirt ɣef usebɣes, ar tikkelt nniḍen. Tikkelt tamezwarut i ssunɣeɣ amdan, lliɣ bɣiɣ ad as-xedmeɣ arraz i gma amecṭuḥ, dɣa ddmeɣ-d tawlaft-is, bdiɣ ad t-sxerbubuceɣ kan akken di lkaɣeḍ, alammi i d-ssufɣeɣ qadum yettemcabi s ayla-s. Syin ɣer zdat, uɣaleɣ ssunɣeɣ akk atmaten-iw, weltma, imawlan-iw, akked waṭas deg yimeddukal-iw. D nekk deg-sen irkelli i lemdeɣ asuneɣ. Mi walaɣ belli aṭas n yimdanen i ixeddmen unuɣen-agi s ukeryun ɣef lkaɣeḍ neɣ ɣef leḥyuḍ, nniɣ-as, ahat ilaq ad lemdeɣ ad xedmeɣ talɣa nniḍen n wunuɣen, d annect-nni i xeddmeɣ tura akka, d asuneɣ s uselkim, dessin par ordinateur. D annect-en ara tafem deg usebter Asafu, ama di Facebook, di Pinterest neɣ di Instagram. Tikkelt nniḍen ad d-uɣaleɣ ɣef unuɣen irkelli i xeddmeɣ deg usebter-agi. Tanemmirt. Azul fell-awen. Asafu, ayen umi qqaren s trumit un flambeau neɣ une torche, Di teqbaylit, d azamul n usirem, d azamul n ccbaḥa, d azamul n wayen yakk yettaɣen deg wul n umdan. Nezmer ad t-naf deg usefru n Lewnis At Mangellat, ideg i s-iqqar: "A zzin arqaq udem-im ireqq d asafu." Dagi, asafu d azamul n ccbaḥa. Nezmer ad t-naf daɣen deg usefru n Mulud Zeddak, ideg i s-iqqar: "Asafu ur nxetti, itbir ad t-yawi, yis ad iɣewwes. Asafu ur nxetti, abrid ad t-yawi, ɣur-wat ad yeḥbes." Dagi, asafu d azamul n usirem. Tanemmirt.